Halo, selamat pagi. Selamat beraktivitas untuk kawan-kawan FB Pro, Instagram, sama YouTuber. Pagi hari ini pukul 06.50 saya akan jalan-jalan dulu cari nangka untuk sayur. Karena berhubung hari ini adalah hari raya penampahan Kuningan bagi umat Hindu, khususnya orang Bali. Jadi kita mau cari bahan-bahan dulu untuk persiapan perlengkapan masak. Nah, sekarang kita udah sampai. Ini pohon nangkanya. Buahnya agak kurang ya, ada cuma berapa biji, tapi masih bagus tuh dipakai untuk sayur. Oke, kita akan panjat dulu, mau cari buahnya. Satu biji saja cukup ya. Saya coba untuk panjat tapi tidak bisa kayaknya ini. Nah, ini ada yang pendek di bawah. Kita tebas saja ya. Nah, itu sudah jatuh. Saya harap ini masih bagus, tapi ada busuknya sedikit. Kayaknya masih bagus nih. Nah, masih bagus. Gitu. Itu masih bagus. Getahnya masih bagus. Oke, kayaknya itu aja sih. Nggak ada lagi. Cuma satu cukup. Kita mau dia mau cucuk dulu biar gampang kita bawanya. Nih cara bikin kayu runcing untuk tusuk biar kita gampang bawanya. Jepit pakai kaki baru ditusuk. Nah, itu gampang sekali bukan? Tinggal kita bawa. Itu mudah-mudahan tidak busuk sampai ke dalam ya. Kalau busuk sampai ke dalam, kita udah selesai cari nangka. Nanti kita proses, kita olah. Nanti sampai ketemu di vlog selanjutnya part 2. Oke.